ziwa kuti nkhani yokhudza mafuta nkamwankamwa mdziko muno malinga ndi kuti mbali zina mafutawa makamaka a petro amene madera ambiri tikaona malo omwetsera mafuta mizere italiitali ya galimoto kudikira kuti zithire mafuta ndi komanso akuluakulu amabungwe amenewa amera komanso nokma akaleza momwe zinthu zilili tiyeni titsatire zonse. So have a situation on the ground that requires that we provide information so that Malawi understand what's going on and what government is doing to rectify the problem. But before we begin this afternoon, allow me to invite the Deputy CEO to offer a word of prayer before we can begin. Over to you, sir. Thanks so much, Deputy CEO. Allow me, Honorable Minister, to invite the media to do self-introductions so that we get to know who is here. A bit of time. That's all right. Yes, Honorable Minister. In that regard, then, I'll hand over to Honorable Minister. You guide us through. Thank you. Over to you, Honorable Minister. Good afternoon, ladies and gentlemen. Allow me to recognize the Director of Information, the Chief Executive Officer for Malawi Energy Regulatory Authority, Mr. Henry Kachaje, the CEO, Mr. Clement Kanyama, all government officials present here today, members of the press, distinguished ladies and gentlemen. Allow me also in a special way to recognize the presence of Honorable Jessica Bwira, the Publicity Secretary of the ruling Malawi Congress Party. The briefing has been organized to update the nation on the current fuel situation, to expressing these challenges, and also what government is doing to resolve these problems. Silence is not our way of doing. Always come to make sure that whenever there is a situation, there has to be well informed on what is happening so that decisions can be made with proper information shared with the public. The government of Malawi faces the difficulties and frustration caused by the recent fuel shortages. Know that this situation has affected the daily lives of many citizens and the organizations, threatening our country's progress. Facing fuel shortages. There are two main reasons for shortages. One, fuel suppliers, their deliveries. Recently, companies that supply fuel suspended the loading of fuel in Mozambique and Tanzania for about 10 days because amounts owed to them. As we've been saying, that we owe the suppliers amounts, and they stopped supply days. The second one is the foreign currency shortages. In this issue for quite some time. So Malawi is also currently facing a shortage of foreign currency which needed to pay for fuel imports. This is a major reason why we've been unable to supply us on time. These foreign currency issues have been ongoing since the pandemic, which seriously hurt economies around the world, including ours, still recovering from that impact. You might wonder why we have been experiencing these fuel shortages
and off for a while. This has been mainly due to the two factors mentioned, which have also caused the recent fuel shortage. On limited foreign currency, since June 2020, when fuel demand was very high, the forex available to fuel importers, NOCMA and PIL, has been needed. Each month, about $37 million was provided, but we actually need $51 million per month to meet the demand. NOCMA has been trying to by securing a number of facilities, but the debt came to a level where the suppliers thought stopping this was their preferred option. Again, the suspension of fuel deliveries, with NOCMA and PIO unable to, fuel suppliers stopped their shipments, causing a break in the fuel supply chain. This not only affected fuel reserves, but also led to panic buying, making the situation worse. So that there were indications that we could be running dry on the tanks. There was some, and every time there is a panic buying, we deplete even the little reserve, because everyone would want to go and get a full tank because of the anticipated shortages. That the government is taking swift action to restore the fuel supply. At this, fuel is on the way from Dar es Salaam and Beira. Just 21st October 2024, 44 petrol trucks carrying 1 liters crossed into Malawi, but were delayed due to a blockage on the road that many of you also reported on. Thankfully, they've been resolved and the trucks are now moving again, at least to ease the situation. In addition, allocated $21.5 million in foreign currency to fuel importers, fuel suppliers, and as a result, 26.9 million liters of fuel secured for Malawi. 29 trucks carrying 1.1 million liters of petrol are already on there, and 30 rail wagons are also en route with 1.2 million liters. 150 trucks carrying 5.7 million liters of petrol on their way, and 9 trucks carrying 350,000 liters of diesel expected to arrive soon. In addition to these emergency actions, the government is working to make sure that these shortages do not. We are securing more foreign currency through a 50 million facility through the Arab Bank for Economic Development in Africa, BADEA, which will allow us to settle debts with suppliers and ensure fuel. I was talking to the Minister of Energy this morning, and he was saying actually negotiations are ongoing that this facility should be $100 million, and it looks positive because the 50 million is just a renewal of the existing. We are also improving our transportation infrastructure by increasing the use of the rail transport. As we did say earlier, we would want to reach at least 20% to be coming through rail. And with the rail fully functional, waiting this to be realized. This will help us move fuel more efficiently, of course. In conclusion, I want to reassure everyone that the government is resolving the crisis and ensuring a sustainable solution so that Malawi doesn't focus on improving our access to foreign currency, our infrastructure to keep fuel supplies steady, to monitor the situation closely and provide regular updates. Thank you. Please pay attention and report on what it. Allow me just briefly to say the same in Chichewa. Tutoze kwambiri nonse chifukwa chakubwera komanso ena amene mutimvenso kuonera makanema ano. Tinaenda na msonkhano uno kuti tifotokozere ani ya kuvuta kwa mafuta kumene kwachitikabe madera ena mdziko muno, chifukwa chakuti timakhulupirira kuti kautenga
ndi chimene chimathandizira kuti anthu akhoza kupanga ziganizo kuti akudziwa chimene chikuchitika. Tikudziwa kuti kusowa kwa mafuta kwavutitsa zinthu zingapo, ngalenso mabizinesi amene avutika, komanso magulu osiyanasiyana opanga zinthu akhoza kukhala pa chiopsezo chifukwa ntchito zawo zikhoza kuyima. Koma chifukwa chani mafuta asowa mzabata zimenezi? Ndicho kuti amene amatibweretsera mafuta anasiya kubweretsa. Makampani amene amabweretsa mafuta ku Malawi anayamba ayimitsa kubweretsa kupanga load mafuta ndi kubweretsa ku Malawi chifukwa chakuti pana zimene asanalipiridwe. Monga tikudziwa kuti mafuta aja timakhala kuti mafuta awo akutibwereka, ifeyo tawatenga $, ndiye tidzagulitse kuti tigulitsa m'makwacha tipeze ndalama. Ndiye ndalama zinafika pokuti zachulukirapo zoti apatsidwe, ndipo anaona kuti ndicho kuti angoyamba ayimitsa kaya. Chifukwa ndi kuperewera kwa ndalama zakunja. Monga tikudziwa tonse mafuta amene timagulitsa kunokowa timagulitsa m'makwacha, koma kokagula mafuta mayendedwe ake onse timalipira $, ndipo $, amene utakhala tukhala nawo kwa nthawi yayitali kuyambira mwina zaka zopitirira 10 tsopano nkhani imeneyi. Komanso makamaka mujena zavuta COVID-19 kuyambira nthawi imeneyi chavuta dziko lonse kuphatikizapo dziko la Malawi, kotero tidakachirabira ku mafuta amenewo. Nde kuvuta kwa ndalama kutanso kuti amene amatibweretsera mafuta kuno ayambe ayimitsa. Nde timatero kuti chifukwa chani zabwereranso, koma ndi chifukwa zake ziwiri zimenezi. Kwa ndalama zakunja kuyambira mu June 2024 kufunikira kwa mafuta kunachuluka, ogwiritsa ntchito mafutawo anachuluka. Ndalama zimene zimapezeka kudzera kuja kunokuma komanso kupia zochepa zosakwanira ndi zimene zimafunika. Mwezi uliwonse pamaperekedwa ndalama kwa $, koma ndalama imene timafuna yeniyeni ndi $51 million mwezi uliwonse kukwaniritsa zofuna zimenezi. Nokuma inayesetsa njira zina zomawalipirira abale amenewa, koma ndalama zawo zoti alipiridwe zafika pochuluka kwakuti iwo anaganiza kule ayambe ayimitsa. Ndikufuna nditsimikizire Malawi kuti boma lichita chilichonse choti kuti mavuto amenewa apezekeredwe mayankho okhazikika. Padakali pano ndimafuna nditsimikizire Malawi kuti kuchamati panic buying kapena kogula ifota kuganiza kuti mafuta akhoza kusowa izo zisawapatse puma. Chifukwa padakali pano tikuyankhula mafuta ayamba tsopano kuyenda chifukwa cha ndalama zina zinaperekedwa kuti kuchokera kuja ku Dar es Salaam Beira. Masiku awiri apitawa matraki ena okwana amene anyamula malita okwana 1.8 million anawoloka kubwera mudziko, koma kuchiweta ukonsewo unaonongeka monga mwina enanso munalemba chifukwa matraki aja anangoyima. Koma padakali pano nseuja zakonzeka sokuyenda. Kuonjezerapo boma zokwana $21.5 million kuti abalewa kuti akhoza matipatsa mafuta awo. Zimene zichititsa kuti mafuta okwana 26.9 tsopano asungidwe kapena kuti ayikidwe padera kubwera kuno ku Malawi. Matraki okwana 29 amene anyamula mafuta okwana malita 1 million a petrol amenewo alikale munjira akubwera kuno. Po ngolo zokwana 30 zapa sitima zimenezo zikubwera zokwana 1.2 million a petrol. Matraki okwana 150 malita zokwana 5.7 million a petrol nawonso ali munjira. Matraki ena 9 amene anyamula malita zokwana 350,000 a diesel amafika. Poonjezera pa njira zimenezi zita kuti tithane ndi mavuto amenewa,
ndondomeko za ngongole imene timapanga access kuja ku Badea bank imeneyi Arab Bank of Development in Africa imathandiza ndi facility ya $50 million imeneyo zokambirana zachitika ndipo tikuyembekezera kuti zika zimenezi ndalama imene ithandizira kuti mafuta apezekenso mosavuta. Ndimayankhula ndi anduna ona za mafuta m'mawa uno amene alipopeza iyi 50 million ndi imene amatipatsa ndi kale ndipo anga renew kuti kuyiyambiranso, koma zokambirana zili nkati kuti ndalama ane 100 million ndipo zikuoneka kuti zitheka zimenezo. Tikuonanso ndondomeko zathu zakayendetsedwe mafuta kuchokera mbali nazirapo kuonjezerapo nkhani yoyendetsa panjanji. Muja tinanena kuti tsopano athu 20% ya mafuta amene akubwera mdziko muno adziyenda panjanji kubwera nzayamba kuchitika tsopano. Ndikufuna nditsimikizire wina aliyense ndi chidwi chonse kufuna kuonetsetsa kuti vuto la mafuta limene takhala tikumana zimene masolution ake amakhala ongophimbira chabe likhale ndi masolution kuti kupita chitsogolo tisamavutikenso ndi nkhani tipitiliza kumabwera ndi kupeza kuti pamene palipo kuti pakuvuta tifotokozere, sitifotokozera dziko. Pamene pavuta tifotokozera, komanso boma likuchita tifotokozeranso kuti potero amalawi adzitha kuganizo chabwino, chifukwa pano anthu akhoza kuthamanga kuti tikagule mafuta tigule full tanki chifukwa chogula sapezekanso chapompano, koma zimenezi amalawi adziwe kuti boma likonse ngakhale kuti mavuto ali napo pena pokhazikikira futi ndakagona, koma kufuna kuonetsetsa kuti tichokemo mu nyengo iyi imene tili padakali pano chilichonse. Ndabwera ndi these two gentlemen in these two institutions, Malawi Energy Regulatory Authority, NOCMA. Cholinga ndi chakuti ndamene amagwira ntchito zimene zobweretsa mafuta mdziko muno. Nthawi zina zimatha kuloza kwina, koma amene timadzoti atithandizire pa ntchito imeneyi ndi akuluakulu ake awiri amenewo. Zimene tawerengapazi amatipatsa ndi akuluakulu. Kotero ndikupempheni kuti pakhala mafunso ife pano ndipo tiyankha zimene tingathe kuyankha. Nanso akuluakulu ali panowa afunseni mafunso. Funso mukufunsalo mukumfunsira munthu amene ali pa filling station wagona pompo wina akudikirira kuti atsire mafuta. Khala ndi confidence ndi ma institutions amene tayika kuti atumikire ngati dziko, so tizikhala ndi boldness yowafunsa mafunso anthu amene tawika kuti atumikire ngati dziko. Makosana awiri andizingawa afunseni mafunso malo mwa Malawi. Mwachidwi ndimamvetsera mwachidwi kwambiri anduna mmene imeneyo munanena kuti when things are wrong silencing things, akunena kuti sakhala chete nthawi imene yankho limeneyo. Ndiye monga nenera titenga mafunso angapo. Kwanza kwa amene tingafune kufunsa ndaona Mr. Franklin Ntambalika, ndaonanso Patrick, yes Patrick, ndi bambo Robert Edward. Tiyambe ndatatu amenewo kena kuti tenganso round Ntambalika. Zikomo kwambiri, ndine Franklin Ntambalika. Olemekezeka ndimangofuna motati pasa chithunzi ndimene mwafotokozeramo zinthu zikusintha pali njira zimene boma komanso zikutsata pakali pano. Zitenga mtundotale bwanji kuti sichiwezi mwina zimene anthu afuna tamvanso kunjako kuti titenga mtundotale bwanji. Zikomo kwambiri. Yeah, thank you so much. My name is Robert Edward from Luntad. I have two questions. The first one, getting from your explanation, so since June,
you actually knew that there is a time and you did not do anything about it, or you did something but you did not do enough, effectively meaning that you failed to save Malawians from facing the heat and the impact, something that you knew that it would happen in June. The second question is, from your explanation as well, it seems you are having something tangible to say to Malawians on the second of the crisis, which is Forex. You have elaborated quite well, engaging with Badea, but on the first, which is the date that we have with the suppliers, come out clear. Have you paid them? And maybe probably is on the route that we have taken on the fuel. It's another borrowing. This is coming at a time country we are already in what others are describing as a debt crisis. Do we actually have a way out or a plan to be generating Forex as a country and not this debt so much? Timalize ndi Patrick Kachere ithokoze kwambiri monga mwafotokoza kale. Ine dzina langa ndi Kachere kuchokera ku Munthu FM. Ndi mafunso oposera awiri. Ndiona zoti pakadali pano mafotokoza zoti boma likuyesetsa zoti kuti amene alipo kodi potengera ndi anthu amene ali pa queue na mafuta, kodi mtengo uli sustainable pakadali pano potengera ndi chizindikiro chona zoti mafuta akusowa, nanga limene ndi challenge imene mwina ilipo potenge alipo ngati dziko. Funso la namba 2 ndiona zoti nchifukwa cha dziko tikugula mafuta kuchokera kwa ma middlemen pita direct kuma refiners. Funso lomaliza ndi lokhuza nkhani ya ngongole, kodi tili ngongole zochuluka bwanji pa nkhani ngati imeneyi dziko? zikomo kwambiri tapatsira nduna komanso haite mpileka mafunso amenewo. Zikomo kwambiri, monga mmene nanenera kuti tidziyankha koma zina ndizipatsanso akuluakuluwa kuti yankhe. Kuti mzerepo kwa nthawi yayitali bwanji kufotokozera za zimene zikuchitika padakali pano. Tsanzo ndinakambapo za matraki 44 amene anayima chifukwa chakuti msewu unawonongeka ndipo tonse tinadziwa. Mmene wakonzedwa msewuchi ndoti matraki akubwera, mmene akubweramu ndiye kuti akunkana achepetsa vuto lija. Ndafotokozeranso kuti ndalama ya 21.5 yapangidwa allocate, ndiye kuti mafuta omabwera ku Malawi kuno wafuna kupanga sekiwa mafuta awo kulinga ndalama idaperekedwa. Ndi mmene aperekedwa ndalama imeneyi yapangidwa allocate kuti mafuta awa apangidwa sekiwa kuti mafuta awa adzipita ku Malawi, kunyamula mafuta aja adzibwera ku Malawi. Ndakamba za matraki 29 amene anyamuka kale akubwera anyamula petrol kwana 1.1 million liters. Ndakamba za mawagons okwana 30 amenenso anyamukira kuno. Komanso ndakamba za matraki 150 onyamula 5.6. Ndakambanso za matraki 9 onyamula 350,000 liters kubwera. Ndiye kuti pene tafika pamenepo za awa amene ninawa nkhani yake ndi nthawi tsopano yochokera kudoko kumabwera kuno. Zimene ambiri wasiku amene amayenda ndipempha kuti mukamafotokoza mukamayankha mufotokoza kuchokera ku Beira Salaam, kodi by rail timene nthawi yayitali bwanji, by road timayenda nthawi kuti kodi kuyambira Juni kukhalira bomba lomadziwa kuti lipulika. Mundithandize kuyankha funso limenelo. Ikuti kodi mukudalirabe ngongole ina? Ndikupempheni kuti funso extension yakhale kuti mufotokozere ndondomeko yakapangidwe source kamafuta
kuti mmaotani mwakhala kuti ndalama yosimakhala nayo kuti ngongole iyi imveke bwino iziti kapena ndi facility imene mmayigwiritsira ntchito mukhoza mapangira uta nthawi ndi nthawi. Kunena zokuti tizothana bwanji ndi kubwera mayankho aka president akhala akwanena komanso mayankho amene amakhalapo dziko lina lilonse dziko limakhala lobwereka lotanthauza zoti dzikolo silimatha kupanga generate zokwanira. Dziko tapanga generate zinthu zake zokwanira. A country that does not produce limakhala loperewa deficit nthawi zonse. There's a country that is running on a deficit nkhani yake makhala kuti mupena mupempha kugaireni. As a nation, Malawi, like EU resuming aid now, direct budgetary support to Malawi, that is because it fails deficit all the time. Tapanga cover that gap into production. We have to be a country that is producing, a country that is valuing, a country that is exporting. If we do import substitution, definitely we improve our forex reserves. So these achieved by kugwiritsa ntchito njira zimene nazo zikuthandizira ife generating of agricultural commercialization, of a well-regulated and managed mining sector. This is many in the long run zithandizira replenish our forex reserves and manage them very well. Kodi ntengo uli sustainable? Ntengo wa mafuta ndizachidziwikire zaka mwina close to 10 years Malawi yakuta more cheaper in this region. Vuto la ntengo ni mafuta amene timagulitsa ku Malawi kuno, mafuta amagulitsidwa mukaona matraka amene akubwera apa mwachitsanzo. Instead of mentioning truck ina iliyonse, I've mentioned close to here. Those 200 trucks akabwera kunoko kudzatitulira mafuta. Chifukwa choti mafuta athu kunoko ndo cheaper. Truck iliyonse ikutenganso 2000 kumabwerera nayo. Wekano mu tanki yake yoyendetsera ma engine. The tanker is carrying 2,000 liters. From that 40,000 liters, akangotsitsa wa tanker wa filling station wakagula mafuta ku Malawi kuno amene adzasiyaja akagula another 2,000. So when you look at these 200 trucks that I've mentioned here, that times that's another 400,000 liters immediately that will get so much truck that we're receiving every day. How many private vehicles are leaving the country with mafuta every day? Bus operators are buying petrol from border sites mwatu nkumaka gulitsa on the other side of the futa to Malawi. This information is there for everyone to check and verify. Good mafuta more cheaper. Koma ndalama zimene timagulira mafuta zimene timazipeza modula kwambiri. Kodi chifukwa chani timagula middlemen? Akutero funso ya? Why do we use middlemen? Tifotokozere ichi. Anzathu olemba ndi kutola nkhani ndi kuulutsa nkhani ndife amene anthu amawadalira kuti tikhoza kudziwa zinthu zambiri. Kodi process kapena procedure yogula mafuta imakhala yotani? Amachitika amachitika. That tender kodi imapanga nawo participate mudzapeza kuti ayi. You can't go to the refinery and tell them tigulitseni mafuta akuzona mzanu simungadzagule kwa ifeyo a refinery. Ndatayika openly nkulakalaka kuti awo ine akamafuta awatigulitse ife mafuta sekutani. In fact my projections za consumption yathu ifeyo Zambia, Zimbabwe, Mozambique tosefe kuphatikiza kutengana ulendo tigulitsa mafuta. They will tell us kuti mafuta ndochepa sitinga atapange bid ni ndani atapange bid na amene ndi capacity yokuti iwo akalitsa apezekale ni mafuta apezeka ndi requirement wena demand kuzipita kwa refinery kwa muzi tukufuna mafuta ochuluka jonje. If tukufuna 30 pamwezi atuzati we cannot deal with you. Go to Kenya 400 milliliters. They go to the refinery. In this region, South Africa,
amagula kuma refineries chifukwa choti iwo konchuluka tinakalakalaka titanyamuka lero ndikupita ku refinery ukagula mafuta koma ukafa mafuta 35 million liters atuza that we cannot sell to you, force them to sell to us. Can we force them? No. Can we do that? No, we cannot do that. Kakatinako tinamakagula kwa mino koma kuruza tipo kapo kamuzabeza dim yafika mofana ndi ya Kenya iji muzabweleza kugulitsana demand yanu yafika iji muzabweleza kugulitsana. It's not only Malawi, Mozambique mene maidziwira doesn't buy from Tanzania alikumadzu, they don't buy from the refinery. Zimbabwe, Zambia samagula ku refinery onsewo chifukwa chani refinery requirement yanu mafuta mufuna kugula ndochepa ata tigulitse mafuta ndani amaka wachula mchichewa chathu tikuwachula madobadoba kuonjezera nkhani ya how much debt do we have as a country ndeti yanke pa chigawo china ifo tukambano za debt ya dziko lonse koma za mafutazi ndiye kuti tiziyankhe panopa. Thank you very much. No, gentlemen, you may come in. Zikomo kwambiri olemekezeka ndimangoti ndithireko ndimanga pa nkhani ziwiri kapena zitatu. Yoyamba anthu afunsa zoti kodi makiu anthu akhalapo mpaka naliti. Ichi chinthu chachikulu chimene anthu afuna atadziwitsitsa. Mmene afotokozera ndonamo ndi moti akatithera mafuta nkutithera kuti madepo bwino mavuto ngati awawa tili nawo lero lachitatu tikukambirana. Ndiye kuti zitho mafika kuti tikamandikira ngati weekend ndiye kuti kutokha kuti mafuta aja tabweretsa okwanira oti munthu ukapita ku filling station uzikafika mkongoti palibe vuto ndathira ndakwanitsa. Kavuto akaka kakulaso kwambiri pena kongonjezerapo chifukwa so panaiti zinthu ziwiri tinachitika. Tsiku lina limene ndithu tinaona kuti papa mafuta athu atitherabe kwambiri kupeza kuti kwanzatu so ku Dar es Salaam kunali holiday ndakakhala kuti saloda tsiku limene lolo munthu oti uyembekezera mafuta oti abwera tsiku lomwelo zimakhala ngati zatiuta. Dzana ilo ku Mozambique chifukwa cha zisankhozo panakhala pena poti kukhala ngati kampungwepungwe pang'ono madepo nkusiya usaloda tsiku limenelo. Tizino ngati titi timaoneka ngati ino mudandaula kuti tsiku limodzi koma kwa dziko loti tudikira truck iliyonse ibwere idzatikhuthulire pakakhala kuti supply chain ija yasokonekera imatisokoneza zambiri. Koma nkhani yayikulu njonena kuti kukakhala kuti kunkhokwe ya mafuta ya Nokima kuli mafuta okwanira zimathandiza kuti tikafika mnyengo ngati yoti pali kena kuchiweta kwapezeka kuti msewu waonongeka sitidalira truck imene yochoka kuchiweta timangopita mkukatapa kunkhokwe. Koma popeza anzathuwa masiku 10 atanena kuti aya musiye tasiyakaye sitikupatsani kaye mafuta pokhapokha mulipireko izi nde zinatipangitsa kuti tiwauza Nokima kuti onse amene ali kunkhokwe chonde tayisetsani tangotulutsani atithandize. Ndiye chidule chake nchoti tikapitiriza ndi mmene ayambiramo ndipoti ndi chikhulupiriro choti ni ndalama iyo anena anthu nawo ya badeyayo ifika imenenso idayima kaye ifika pamafuniko kuti tiyibweze imakhala ngati Chingerezi timati revolving fund, revolving facility. Ikakhala kuti mwaigwitsa ntchito mpaka nafika pa 50 million simumatheka kutapa poso pokhapokha muilipire kapena mulipireko mbali ina. Kati kalipirako 20 million ndiye kuti tidzatheka kutapaso 20 million ina. Mwamwayi izizi zinakwaniritsidwa tidalipira tunena pano sabata latha ilo ndithu imene bodi yawo inakumana nkunena kuti Malawija ayambeniso kuwapatsa. So iyi ikafika itithandiza kuti zikhale akubwera.
mongotsindika tikakhala kuti kunjaku alesa adzoti mafuta amakhalapo pa filling station, inu ndine mwina tikhoza kugwirizana kuti m'malo moti ungodzaziratu thanki munthu umati ndingothirako kayi 10,000 ndithira kayi 20,000 fikadziwa kuti mawa ukapezanso. Zikatero sizimakhala ngati kuti pali pressure yambiri, koma tikafikadi pamene tafika apa nzomvetsetsekabe pa umunthu, umadziwa kuti sindidziwa kuti kodi ena ndi apeza liti, ndi amene ukadangothira mwina ochepera umayesetsa kusaka ndalama kuti ukhale ndi full tank. Zikatero ndiye kuti timakhala kuti demand yathu imadzakhala ngati yapanga double. Mwachitsanzo ngati pa tsiku tumagawa zinthu zikakhala sizovuta timagawa mwina pafupifupi 1 million liters ya mafuta aliwonse, petrol ndi diesel. Koma ikakhala kuti demand yachuluka chonchi ndiye kuti pa tsiku tuyenera tizigawa pafupifupi 2 million kapena 2.5 million ya mafuta aliwonse a diesel ndi petrol. Ndiye kuti zofunikanso kuti matraki amene akubweretsawo ndi mabogi amene tikubweretsa njanjiwa tibweretse ochulukirapo. Panali funso limene ndingothirapo ndipanga mati kodi mtengowu ndiye kuti kodi uoneka motani. Iyi nkhani yoti ndithu yalembedwa ndipo anthu mwayimvetsetsadi kuti zona mtengo wa mafutawo ngovuta kuupitiriza kungokhala nawo omwewo chifukwa tufa patatu. Kufa koyamba nkoti forex iyo imativuta kale kuipeza ngati dziko, ndiye tikayipeza forex ija tilipire mafuta abwera ku Mozambique, abwera ku Tanzania, iye truck yake nkudzaza nkumapita naye. Venda amene ali maboda atengeso ndalama ija nkupititsa kunja, ndiye zokhala ngati zotibwezera mbuyo. Mtengo wabwino pa Chingerezi ife timatuma inokhala cost reflective, kusonyeza kuti zimene anzathu anokima kapena a petroleum importers akakagula mafuta aja ndi kudzatsitsa, tikhala kuti chilichonse chimene aononga atheka kuchipeza kubwezeretsa tikakagulitsa pa filling station mafutawo. Chomaliza chimene mangoti ndinene nchonena kuti motsimikizana nawo anduna sikuti panali vuto loti tinangoliona nkumangoliyang'anira kuti naloni tili mpaka nalitipeze. Kuona kodi timaona ifeyo ngati kumera timaonetsetsa tsiku ndi tsiku kuti kodi lero mafuta atsala otani, mafuta akubwera bwanji. Ndipo izizi zoti tiyambe kukambirana ndi kwina kuti ngongole yamba kukwera tatiye ndipezeni pena poti tilipire, ndi ntchito yoti yakhala ikuchitika ndithu mogwirizana bwinobwino ndawu nduna wa zachuma kaya anzathu amabanki kuti chonde apapa titapezako forex itithandize. Koma nanga forex yo imene mabwera munobeso imalowaso kwambiri, ndi sikuti ndife tokha mafuta timayifuna, achipatala amayifunanso, akakhala ena amayifunanso. Namvaso pena ka statistic kuti ngakhalenso kaunjika amene amabwera mdziko muno amatenga ndithuka kandalama kakakulu zedi koma chotsa forex. Nthawi nake a Reserve Bank anani nako kuti I think ili mu top 5 ya zinthu zimene zimatidyera forex yathu. Ndiye kukambirana ndi amabanki kumakhalapo ndithu kwa tsiku kwa pafupi kuti chonde tiyeni ngati forex yapezeka ifeyo akufuel tatipatseni kodi 50 chakuti million pa mwezi. Koma amene anene anduna timangopeza be on average mwina 37 million andika period akaka kanyengo akaka tikachoka kuja kuti foja atagulitsa makamaka tikayamba pa Okutobala, September, Okutobala, November mapita uko tikadzafika so mu March. Nthawi zambiri mdziko muno mwe makhangati nyengo imene imatichepekerako kapezedwe kathu kama kandrama zakunja, ndiye pamakhande tunda zina choti gwedeza. Koma ndimalize ndi chilimbikitso chonena kuti iyi ndalama yabwera badeyayi ndi ndalama yoti yabwera pa nthawi yake, ndipo kuvomekeza kuti badeyayi tipatsenso 50 million yo itithandiza kwambiri. Pali kukambirana kuti ifike pa 100 million chifukwa iyi mchingerezi ndi revolving facility. Izi tithandiza munyengo yonena kuti ndalama yativuta, koma ikakhala kuti ndalama ija tili nayo tsopano yathu ya foja ndi zina zoteroso timadaliranso zimenezo kuti nkhani ya mafuta tipite nayo patsogolo. Zikomo kwambiri nduna. Kupereka message ya chilimbikitso. Ndizoona kuti pamene season yogulitsira foja imene imatipatsa mwayi kuti tikhale ndi ndalama yakunja yochulukirapo, season imene ikatha
ndalama zimene timakhala nazo zakunja zimakhala zocheperako, ndipo ife ngati amene ntchito yathu ndi kubweretsa mafuta mdziko muno timakhala tikulingalinga, timakhala tikuchita maplani kuti kodi tiyenda bwanji chaka chimenechi, ndipo titsimikize kuti chaka chino tinafulumiza ndithu. Choyambirira timapereka ndalama zimene zikufunikira kwa akuluakulu aboma amene amayendetsa ndalama yakunjayi. Chachiwiri timakambirana nawo mabanki amene ntchito yawo ndikutithandiza kuti tilipire mafuta amenewa. Chachitatu timakambirananso ndi mabanki akunja amene iwonso amathandiza dziko lino, ndipo mabanki amenewa amachulukitsa chithandizo chawo pa nyengo imene tasiya kugula ndi kugulitsa fodya mdziko muno. Ndiye chaka chino tinapanganso chimozimozi. Chimene chachitika chaka chino chosiyana ndi nthawi ina ndichonena kuti amene amatipatsa mafuta pa ngongole nawonso anaganiza kunena kuti ife ngongole iyi yafika pokwana, tikufuna kuti inuyo mulipire. Nthawi imene anafuna kuti tilipireyo ndi nthawi imene zokambirana za ifeyo kuno ku Malawi ndi makamaka banki yakunja ya Badeya zinali zisanatheke. Nde chifukwa cha gapu imeneyo, mpata umeneyo ndi imene unapangitsa kuti kwa masiku 10 mafuta asabwere mdziko muno ku makampani awiri akuluakulu amene ntchito yawo ndi kuyitanitsa mafuta. Makampaniwa ndi a National Oil Company of Malawi, ina ndi Petroleum Importers Limited. Pa nthawi imene makampani amenewa amayimitsa mafuta kuti abwere ku dziko kuno, nkuti ife titamaliza kale kukambirana ndi banki yayikulu ya Badeya, ndipo tinagwirizana nawo a Badeya kuti choyambirira tigwiritse ntchito muthumba limene Badeyawo anapereka ku dziko la Malawi. Iwo a Badeya anaonjezera ndalamazo kuchokera pa 50 million kuti zifike pa 100, koma mujatamvera anenera nduna ndi a chief executive amera kuti titenge ndalama zonsezo za 100 million pafunika kantchito kena kuti kachitikenso mudziko muno. Ndi kantchito kameneka katenga masiku angapo. Ndi chifukwa chakuti boma likufunitsitsa kuti mafuta akhale kulikonse kumene akuyenera kuti atero, ndi chifukwa chake tanena kuti titenge kaye ndalama zimene zapezekazo tilipire masupplier kuti apitilize kubweretsa mafutawa. Mukupitiriza kufotokoza kwathu, tifuna tinene kuti bankiyo yauzidwa kale kudzera makalata ochokera kuno ku Malawi kwauza kuti mulipire masupplier amenewa. Masupplier amenewa ndi amene dziko lino linasankha kuti lidzibweretsa mafuta kudzera mndondomeko ya matenda. Ndikufuna ndionjezereso kuti mafuta amene akufika mdziko muno akamachokera ku Nakala amatenga pafupifupi tsiku limodzi, imene inga 24 hours. Andi mafuta amenewa amabwera ambiri pakamodzi. Ndiye sadzulo ena munamva zachitika ku Blantyre ndi mafuta ena amene akubwera lero kuno ku Lilongwe. Mafuta amenewa amayenda pa nthawi yofulumiza
chifukwa ulendo wa panjanji ndi ulendo timati wolunjika, ndipo palibe china chimene chimachedwetsa pa ulendo umenewu. Tikayenda pa matraki kuchokera ku Beira timatenga pafupifupi masiku awiri ndi theka. Panopo chifukwa choti mafuta awa sakupitanso ku Nkhokwe, chifukwa cholinga cha boma ndi chakuti mafuta akhale pena paliponse ndipo akhale ma filling station onse. Ndiye mafuta awa akuti akafika mdziko muno akupitilira kumalo amene mafuta awa amagulitsira. Mafuta amene achokera ku Dar es Salaam chifukwa mtunda wawo utaliko kusiyana ndi ku Beira amatitengera masiku 4 ndi theka. Ndiye mukaona ndondomeko imene anduna afotokoza, mafuta osewa akafika amene ali pa plani imeneyi, ndiye kuti mdziko muno vuto lakupeleredwa kwa mafuta ma filling station akhala atatha. Ndipo ma offices athu aku National Oil Company of Malawi Limited ndi a Petroleum Importers Limited mothandizidwa ndi ukadaulo wa akumera ndiponso azachitetezo mdziko muno, akuti mafuta awa akangofika akumathamangira nawo kupita ma service station. Ndiye samwaona kuti panopo ma filling station angapo ma queue ayamba kucheperako, komabe pakhala masiku angapo akubwerawa pamene tipitiriza kufikitsa mafuta awa filling station kuti vuto limene anenera nduna litheretu. Ndikufuna ndikufotokozereniso kuti tikamanena kuti ma middlemen, mwina kapena dzina ili poti ndi la chizungu likutanthauza anthu amene ali pakati pa anthu amene akugwiritsa ntchito katundu ameneyo amene ali mafuta ndi anthu amene akupanga mafuta awa. Dziko la Malawi limagula mafuta onse amene akufunikira mdziko muno kuchokera mayiko akunja. Pakadali pano ifeyo mdziko muno sitikutenga mafuta munthaka olo kapena kugaya mafuta awa. Mafuta awa amafika m'madoko amene ayandikana ndi dziko lino. Madoko amene tikugwiritsa ntchito kwambiri ndi madoko awiri aku Mozambique, doko la Nacala ndi doko la Beira. Tikugwiritsanso ntchito doko la Dar es Salaam. Makampani amene akubweretsa mafuta amene wa madokowa anapezeka dziko lino litatulutsa chikalata ku dziko lonse lapansi, pa chizungu amati international open tender, ndipo tinapempha makampani onse amene ali ndi kuthekera kuti atipatse chiganizo chawo kuti atipatse mafuta amenewa. Ndipo makampani amenewa ndi makampani amene ntchito yawo ndi kugwira ntchito ndi kumene amagaya mafuta awa, chifukwa anthu amene amagaya mafuta mujana anenera nduna amafuna mafuta ninganene kuti muchizungu Malawi muno timagula mafuta pa mwezi timati about 30,000 metric tons. In terms of maliters amene amafika pafupifupi 51 million liters ndamene timagwiritsa mdziko lino. Pamayiko amene andikana nawo amene amatha kupita kugula ku mayiko amene akupanga mafuta awa ndi dziko la Kenya limene mwezi umodzi amagwiritsa ntchito 400,000 metric tons. Kuti muchotse metric tons yo kuti ifike ku maliters ndi kuti muitayimusira 1,200, ndiye kuti ndi iwowa ndi amene andi kuthekera
kokuti akumatha kugula mafuta ku refinery. Mayiko amene tayandikana nawo ife nawonso ma volumes awo ndochepera ngati a Malawi, tonsefe timagula kwa makampani amene iwowa ntchito yawo ndikupeza malo mu refinery. Iwowa amagulitsa mafuta awa pa mtengo otchipa chifukwa amatenga ma requirements a mayiko angapo ndikupita nawo ku refinery kukanena kuti tabweretsa ma order tikufuna mutipatse mafuta ochuluka chonche. Chinanso chimene tikufuna tichifotokozere ndichonena kuti mukaona mapulani amene anapereka anduna aja ndi ndondomeko yobweretsera mafuta mu sabata ino ndi kumayambiriro a sabata yamawa, ndiye kuti mavuto amene tili nawo akhala atatha. Ndipo tifuna titsimikize tsopano kunena kuti ndalama zimene zaperekedwa ku Badeya zimenezi zikhala zitaperekedwa ku ma suppliers, kusonyeza kuti ma suppliers apitiriza kupereka mafuta mpaka na kumapeto a chaka chino ndi kumayambiriro a chaka chamawa. Ndalama zimenezi za Badeya zifika kutero. Ndipo boma latsimikizanso kuti akambirana ndi amene amatithandiza a mayiko akunja ngati IMF ndo a World Bank kuti tionjezere ndalama zimene zikupezeka ku Badeya kuchokera pa 50 kufika na pa 100. Plani imeneyi ipangitsa kuti ndondomeko ya mafuta dziko muno ipitirire kuyenda bwino kuyambira pano mpaka na pakati pa chaka chamawa pamene tidzakhala ndi ndalama zina zochuluka ku malonda a fodya. Anduna mutilole kuti tiyimire kaye pamenepo ndi tikubwezereni back to you. Thank you. Mwina mafunso amene anaperekedwa awo, we've attempted to respond to those questions. Wapakozo kabe mwina ena, you may moderate a second round of questions, please. Chabwino, mundilole anduna titenge mwina raundi ina yotsirizira na Anthony kuti anakweza mkono amenepo, ndaonanso anjawala apa. Mwina timalize ndi Smart. Ndiye tiyambe ndi Anthony kumeneka. Dzina langa ndi Anthony Manda kuchokera ku Transworld Radio. Ndimafuna ndifunse pafunso kutengera pa zimene munalankhula komanso analankhula asiwo akumera kunena kuti mafuta amene dziko lino likugulitsa ndi kutsika mtengo kwambiri kuyerekeza m'mayiko amene atiyandikira. Funso langa nali kunena kuti tiyembekeze kuti mafuta akwera mtengo kuno ku Malawi. Ngati akwere mtengo akwera litiro. Ndine Patrick Njawala kuchokera ku Mibawa Television. Nkhani zachuma zimapezeka kuti zikukhuzananso ndi zandale, okuti za mafuta zikuli ngati ku nyumba ufa ukusowa, anatha kuganiza kuti ngakhale amayi amene kuti bambo akulephera, okuti boma limayendesedwa ndi chipani mmene mafuta akusowamu. Anthu chosakayikisa atha kumaganiza kuti mwina boma litu likulephera pa ndondomeko mwina mwake zimenezi. Komanso mwina kwa ena amene amakhala ngati akuzisata bwinobwino zimenezi amatha kuona kuti olokuwunikira kuti mwina mitengo ya mafuta boma lilibe ndithu mphamvu kwenikweni, nchifukwa chake mwina limatha kukanika kukweza mafuta kufuna kuthandizira anthu ake. Komanso mafuta akakhala pa mtengo pomwepo ngati mmene akunenera chimwene omweyo umapezeka kuti ayamba kusowa. Anthu atanena kuti bomali zikuvuta, inu yankho lanu lingakhale lotani kuti likulephera makamaka nkhani imeneyi? Pali mgwirizano wa mmene zikuchitikira ku mafuta ndi ndale kapena izi zikungochitika ngati mmene zingachitikire kwina kulikonse zikomo kwambiri?
Ine ndi Smart Chalika kuchokera ku Kasupe Radio. Funso langa loyamba lingonjezera limene wafunsa wamibawa kunena kuti mwina muchita mantha kukweza mafutawa kamba kuti muyang'ananso chisankho cha 2025. Funso lachiwiri mwakamba kuti vuto lina limene likukolezera kuti mafuta azisowa ndi ndalama zakunja. Pakatipa timamva kuti tizitha kugula mafutawa kudzera mu ndalama zakwathu konkuno makwacha mchichewa chake. Zili pati? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri anduna komanso akuluakulu athu. Mwina tiyankhe mafunso ameneyo kuti kena kuti tseke. Zikomo. Zikomo kwambiri. Funso loyamba limene afunsa Anthony Manda ku Transworld Radio. Kuti kodi tiyembekezere mtengo wa mafuta kukwera pa kuona ndi mashortage amakuchitika. Ndikuona funso limeneyo mwinaso lafikanso Smart walifunsanso motsamira komweko komanso Patrick funso lake so likhangati lulondo laso mbali yomweyo. Ndikwina ndikhala ngati ndikuphatikiza kayankhidweko. Koma ndiyambe ndi funso la namba 2 limene anafunsa Anjawala kunena kuti anthu akhoza kumanena zokuti zikamasokonekera chonchi ndi amaloza kuti boma likulephera. Ndimafuna ndinene kuti tikamakhala mu dziko limene ndilandale chimene chimakhala choyembekezereka kwambiri ndi chakuti zina zake zikavuta boma lipereke mayankho. Ngati chakudya mulibe mdziko boma lipereke mayankho. Ziyaza kuti nthawi zina timembekezera boma upereka mayankho nkhale pene tiudziweta apopo boma limafuna lingopereka njira yoti papezekere mayankho. Boma munatchulanso mufunso lanu lija lili ngati tate amene akuona kuti pa nyumba chakudya chikuvuta. Kodi awasiye ana kuti afe chifukwa chakuti akudikirira kuti adzapeze pena pake? Bambo wanzeru amapitabe nkukabwereka kuti asamalire anawo. Ndiye kuyesera kumene boma lakhali kupanga kumapita mu ngongole zonse zija tikamanena zokuti mukutenga ngongole mukuyika Malawi mu ngongole timatha maphatikiza ndi mafacilities ngati awawa abadeya zimene mukaona kuyambirira kuja funso limene linabwerera limabwera ngati kuti badeya ndi chingongole china choti tikuonjezera pa debt levels yathu, pamene badeya ndi chinthu chimene amakupatsani chokuthandizirani mukhoza makata panawo mafuta chifukwa pali that security yokuti mukamatapa aine akakutsimikizirika kuti kudzera mu badeya kuja ndalama yawo adzilandira. So it's an assurance, it's a guarantee yokuti mafuta awo ndalama zawo adzilandira. Zonsezi zimachitika chifukwa chakuti mafuta awo akhalepobe. Zimenezo ndi zimene tate wokonda ana ake amachita. Ndibwerere nawo ku nkhani ya kukweza mtengo wa mafuta. Mukhoza kuona kwa nthawi yoyamba dziko la Malawi panopo anthu akuyankhula zokuti takweza mtengo wa mafuta. Ineyo for the first time hearing people say kodi mukuopa bwanji kukweza mtengo wa mafuta, kodi mukuopa ndale kukweza mtengo wa mafuta. For the very first time we've been talking about mafuta ku Malawi kukhala all cheaper kusiyana ndi kwina kulikonse. Kwa nthawi yoyamba tonse amene tili munomo tikhozoona zoti yang'anani mtengo wa mafuta mayiko amene atizungulira ende kwa nthawi yoyamba tonse tivomereza. Ine for the first time kuona newspaper italemba kuti Amalawi akuti kwezani mtengo wa mafuta. Today there is an article akuti anthu akupanga demand kwezani mtengo wa mafuta chifukwa akuona kuti no mafuta awo tikugula modula. It is a fact tikugula mafuta awo modula, koma tsono chimene chikuchita boma ndi chani? Bwanji tiyesebe njira zina zoti tikhoza kupanga cushion anthu athuwa chifukwa tikakweza mafuta awo mwina zinthu zinanso zikhoza kukwera zimene zitawapanga affect anthuwa. Nenga tikweze mosamalitsa. Ndifika president amene zoti no mufuna kukweza mafuta ndikhoza kuwuzani pano kuti recommendation yofuna kukweza mafuta mwina takhala nayo kwa zaka mwina zitatu. Mafuta akwere mtengo. A president kumati tiyang'ane njira ina bwanji. Kodi awa abade awa atamatithandiza chaka chino tikakolola bwino sitingakhale ndi cushion kuma forex reserves athu. Kodi apamene kuti tipange za ulimi wa mtundu wakuti sitingakhale ndi ma cushion kuma forex reserves, sitingapange improve ndalama zathu zakunja, titakhala nazo zambiri ndalama zakunja zija tikuzokhala ndi mafuta mosavuta. So kunena zokuti kodi
mukukweza mtengo wa mafuta onse amene tikunenawo akubwera pa mtengo umene tidakagulitsira ku matanki, koma sitikunena zokuti mafuta akukwezedwa mtengo tinakabwera pano. If there was a time yotina zokuti mafuta aja akwere, nthawi yabwino inakakhala inoyo, koma sitinabwera kudzanena zimenezo. Mafuta onse amene akubwera amalawi akugula mafuta amenewo pa mtengo umene ulipo, koma tikuyesetsa kuti njira zipezeke zoti pakhale smooth komanso a consistent supply of mafuta mdziko muno. Koma tikumadziwa ndithu kuti mafuta amachipa ku Malawi. Ngati kuba zoti mafuta amachipa ku Malawi and we continue buying mafuta ndi ndalama zakunja, ndiye kuti tsiku linabe mtengo wa mafuta udzeno pangidwa align ndi kumene timakagulira. Muchanenera akachachi kuti globally kagulitsidwe ka mafuta kamakhala choyambirira mupangire kava ndalama imene mumakagulira. Ife ku Malawi timakagula modula, timagulitsa moti sitimapanga recover ndalama imeneyoyo. So kusamala anthu kuti mwina zina zisakwere mtengo si nkhani ya chisankho, ni nkhani imene bambo amapanga kuti asamalire ana ake basi. Pali pamene laphonya pena pake mwina lina limene mwina taliyankha chambali kuti titiyambasulire bwino. Kugula mafuta kugulitsa ntchito ndalama zakuno kwathu. Yes, nkhani imeneja awa mwina ayankhapo, koma ma suppliers athuwa amakhalanso ndi ndondomeko zosiyanasiyana zamene magwirizana mu contract ya. Tsono imeneja inabwera ndipo anduna amene anatifotokozera that arrangement lero lomwe timayankhula nawo kuti kodi ndondomeko imeneja ili pati, ndiye ndiwasiyire amene ali responsible for buying mafuta ndi kuti magula mafuta awo mu chiyankhulo chanji, mu ndalama zanji, kuti mwina ife tikudziwa from the policy level iwowa ogulawo amene tinawapatsa ntchito imene tosefe atatiuza zimenezo. Nkhani yokuti mugula mafuta ena mmene mumagulira koma mugula awa mudzilipira mmakwacha, nkhani imene ili pati. Zikomo kwambiri anduna. Ine ndionjezere kunena kuti masabata angapo apita mbuyomu tinalifotokozera dziko, tinanena kuti njira imeneyi yogula mafuta ndi kulipira ini kwacha ndi imene inaganizidwa kuti ithandize kuchepetsa mavuto kwa kulipira ma suppliers athu mochedwa. Ndipo nkhani imeneyi itapita kwa anthu amene anapatsidwa mphamvu kuti adzilingalira ndi kupereka chiganizo pa nkhani ya kugula katundu makampani ya boma. Iwo ananena kuti pafunika tiyaunike bwinobwino makampani amene agwiritsidwe ntchito pa ntchito imeneyi. Ndiye abungwe la NOCMA, National Oil Company of Malawi, anatenga chiganizo chimenechi, ndipo iwowa akugwira ntchito ndi mabungwe aboma amene ntchito yawo ndi kufufuza bwino kuthekera pa nkhani imeneyi imene pa chizungu amati due diligence. Due diligence imeneyi ikakhala kuti yatheka ndipo yamalizika, zotsatira zake zidzaganizidwa bwinobwino ndipo zidzapitanso kwa makampani amenewa amene ntchito yawo ndi kuunikira zimenezi, amene ndi Amera kenaka a PPDA. Ntchito yowunikira bwinobwino ndondomeko imeneyi yayamba kuchitika ndipo itenga ndithu masabata angapo. Anduna ndifike pamenepo ndiye kuti tayankha mafunso amene anafunsidwa. Zikomo kwambiri. I would like to thank you all most sincerely for availing yourselves for this briefing. Ndi cholinga chathu nthawi zonse kuti pakakhala chinthu chimene chikutsamwitsa Malawi tibwere ndi kufotokozera. President Chakwera amanena zoti boma lawo tidzifotokozera anthu olo zitakhala zinthu zokuti pena pake ziwawa koma ndi bwino kuyenda limodzi tifotokozerane. Motero mawa tikhowitananiso komanso tikhoza ngotulutsa mapepala ofotokozera kuti zichatimanena zokuti abwera matanka awo kodi afika angati, asiyidwa kuti, zimenezo tikhala tikukupatsani
so that mukhale well informed. Tinanena kale kuti panic buying imapangitsanso kuti mafuta athe. Ngati anthu akugula chifukwa choopera kuti mwina mafuta asowa, apangitsa kuti mafuta aja ayeso m'matanki moja ndiye kuti khati kumavutika. Koma ngati anthu angakhale ndi assurance yokuti mafuta afika tsiku lakuti akufika tsiku lakuti akufika imene tafotokozera apa, adziwa zokuti ndikhoza kupita kukagula mafuta a 20,000 kwacha, after masiku anga awiri ndipitanso ndikagulanso. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chakuti mumabwera tikapempha. Ndikuthokozeni amene mumatiperekera kwa omvera live. Zimathandizira kuti omvera uja akhale kuti ngati pena polemba chitalembedwa mokha ngati mosemphana nako, akamawerenga nezoti koma zalembedwa apa ndi zimene ndinapa ine ndekha zosiyana. Ndeti kuthokozeni nonse amakanema amene munaganiza kuti mukhoza kutika live pa mapeji anu komanso pa makanema anu ndi mawayilesi anu, chifukwa chakuti mukuthandizira ntchito imene tinakuza Malawi adziwe chimene chikuchitika. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Pamenepo ndiye pa mtsiriziro penipeni pa program yathu ndiye tinayamba ndi pemphero. Tapemphenso a deputy CEO kuti mutitsekerenso ndi pemphero. Kulemekezeni Yehova chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene munatipatsa. Takambirana zochuluka kuti nacho chikhulupiriro kuti dziko lili information. Tinamva pamene pa nduna ya zofalitsa nkhani omwenso ndi mneneri wa boma Moses Kunkuyu akuyankha mafunso kuchokera kwa olemba nkhani, komanso afotokoza momwe nkhani yokhudza mafuta agalimoto mdziko muno zilili pakali pano. Ndipo iwo sanali okha, panalinso mkulu wa bungwe la MERA Henry Kachaje, komanso mkulu wa bungwe la NOCMA Clement Kanyama. Ndiye pamene msonkhano wa olemba nkhani umenewu wafika kumapeto, ifenso kuulutsa kwathu kuchokera kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe tilekezere pamenepa. Ndipo malo mwa anzanga onse omwe tinagwira ntchito kuno, ine Raymond Kataika, tsopano tikubwezereninso ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri komanso ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre. Zikomo.